Le vawisun Pathienin hun ṭha a mi pek a. Ei kohran syllabus-a ding chun thlai thar lawmna hun kha ar hmasak lo ni ta sien la khawm, hotuhai remruotnain vawisun chu program chu hmang dinga ti a ni angin, ditsak takin kei khawm hun vawisun ang hun hin pekin ka um a. Thlai thar lawm le inzawmin vawisun hin sermon ei inbuotsai ding a nih, hotuhai remruotna angin. Pathien thutak tiemlangna nei tih. Hebrai bung 12-na chang 18-na inthokin hang tiem thlang ka tih. Nangni chu tlang tawk thei, meia kang dam, sum dum dam, inthim dam, thlipui dam umna kha tlung in ni si naw a. Tawtawrawt inrikna dam, thuhril ri umna dam kha, chu ri hretuhai chun thu dang hrim an kuoma hril ta lo dingin an ngen a. Sa chen khawmin tlang chu tawk sien la, lunga deng hlumin a um ding a nih ti thupek kha an tuor thei si naw a. An thil hmu khawm chu ṭi a um em em a, chuongchun Mosiein, "Ka ṭiin kan thin nasa bek bek a," a ti kha. Zion tlang dam, Pathien hring khuo van Jerusalem dam, tiem seng nawhai vantirko inkhawmpui dam, nau lutir vana hming chuong kohran kuom dam, Pathien mi popo ngaituotu kuom dam, mi fel suk ṭhat famkimhai thlarau kuom dam, Isu thuthlung thar palai kuom dam, thisen the Abel thisen neka ṭha lem hriltu kuom dam tlung in ni lem. Chun Galati bung 6-na chang 7-na inthokin tiem ei tih. Hlemin um naw ro, Pathien chu hmusit zie a ni nawh. Miin a the ang ang chu bawk chu a sik ding a ni si a. Mani tisa tienga thetu chun tisa sietna chu sik a tih. Thlarau tienga thetu ruok chun thlaraua chatuona hringna a sik ding a ni si a. Chuongchun thil ṭha thaw chu nghawk naw ngei tiu, ei inhlemsan naw chun a hun taka chun ei sik ngei ding a ni si a. Thawnkhat Korin bung 3-na chang 9-na, keini chu Pathien sinthawpuituhai kan ni si a, nangni Pathien lo hma chu in na, Pathien in bawl chu in ni bawk a nih. Chun Thuhriltuhai bung 11-na chang 1-na le chang 4-na tiem nawk ei tih. Tuihai chunga chun i bei chu pei la, ni tam tak hnunga chun i hmu nawk ding a ni si a. Chang 4-na, thli nghaktu chun thei thlai chi thlak naw ni a, sumhai poisatu chun sik ngai bawk naw ni, tiin a hril a. Po kha hang tiem phawt ei ta, a dang chu ei thei ang angin ei hril belsa ding a ngai ei tih. Pathien thutak ei hang tiem lang ei chan senga dingin a tharin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien hmabula kunin ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, vawisun hin hotuhai remruotna angin, thlai thar lawm program neia hmanga i thu taka rawngbawl dinga ditsakna peka ka umna angin, i chanchin ṭha hril dingin hieng lai hmuna ka ngir nawk ta i zar a nih ti ka hriet hin lawmthu ka hril che a. I lunginsietna leia Lalpa hieng chanvo i mi pek angin, lunginsiet takin i thu hril dinga kan buotsaina, mipuihai ngaithlatu le kei hriltu ta ding ngei khawm an hlawkna a thar tak kan dawng theina dingin lunginsiet takin i thu kan chan senga dingin mi sukhring pek a, mal mi sawm thar pek dingin i ṭhangpuina Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin ka hni che. Amen. Pathien ropuina dingin Aw Lalpa hung rel rawh kan Hmar insung ti hla hung inhlan ka tih. Aw Lalpa, hung rel rawh kan Hmar insung. Sim thli varna chengrang an sawp veli, unau sa ang inpelin nun kan ni. Ngalung lam vai ang kan hnam chang zo ta. I lungsietna zangaina bo hma hin, angel lienga lungruol hlim vawr ti. I enthlit hlak Hmar hring nauhai te hi, lung min nghatsan lul naw rawh Lalpa. Ro tin sila kan thangkhawk velhai hi, bu leiruon thima thamralna lo ni, i thlarauin thei chu kan ram ni sien, i chanchin ṭha chu kan hnam ni raw se. I lungsietna zangaina bo hma hin, angel lienga lungruol hlim vawr ti. I enthlit hlak Hmar hring nauhai te hi, lung min nghatsan lul naw rawh Lalpa. Hrietna beidongin sakhmel a chul zo. Nui nau ding ṭap khu a lo sei zo hlak. I thu hring Bible hi khawlam kan si. I rel puon siltu Hmar zalenghai hin, i lungsietna zangaina bo hma hin, angel lienga lungruol hlim vawr ti. I enthlit hlak Hmar hring nauhai te hi, lung min nghatsan lul naw rawh Lalpa. Ro tin sila kan thangkhawk velhai hi, bu leiruon thima thamralna lo ni, i thlarauin thei chu kan ram ni sien, i chanchin ṭha chu kan hnam ni raw se. I lungsietna zangaina bo hma hin, angel lienga lungruol hlim vawr ti. I enthlit hlak Hmar hring nauhai te hi, lung min nghatsan lul naw rawh Lalpa. I lungsietna zangaina bo hma hin, angel lienga lungruol hlim vawr ti. I enthlit hlak Hmar hring nauhai te hi, lung min nghatsan lul naw rawh Lalpa. Lalpa ropui raw se. Awle, tulai khawvel boruok ei en mek a, i lockdown khawm ei nei ṭan nawk ta a, i bikin Manipur sunga i pawi ei ti tak zet a, bikin hai khawm lan khawm thei lovin ei um a, ei thaw ni naw a, chu zing lai chun Pathienin kawt mi hawng pek a, bikina inkhawm dingin fe pha naw inla khawm ei thlaihai chawi khawmin, amani hieng lai hmuna lawmna program kohranin hmang thei lovin um inla khawm, Pathien lunginsietna zara hieng khawvel boruok kar laka um inla khawm, Pathien thutak bek la ngai thei dinga lunginsietna le kawt a mi hawng pek hi ei lawm a nih. Chu zing lai chun tuta ei thlai thar lawm le inzawmin ka lungrila lien deu el a um a um a. Thlai chungchang thua Pathien malsawmna ei dawng leia Pathien kuoma lawmthu hrilna neia ei thlaihai Pathien kuoma ei inhlan hlak kha voi tam tak khawm sermon ei ngaithlak ta laiin, tuta vawisun huna hun ka chang ding ka hriet le inzawma ka lungrila lien tak el chu hi hi a nih. Pathien lo hmahai ei na, chu chu taka chun Lalpan thlai chi a tuh ve a. Chu chu ruok chu enkawl dinga, enkawla ra dinga thupek ei ni ti hi ka lungrila a lien leiin chuong zawnga chun eini hi te, Ei thlaihai chunga ei lawm a, lawmna program khawm ei hmang hlak a, kum dang dang khawm, kum tina ei hmang hlak a nih. Tu kum a tel puin hmang thei naw inla khawm. Chu zing lai chun, malsawmna ei dawng leia ei ilawm angin, Lalpain a itu hi a ra beisei ve, a beisei ve a, a hring ta a, phun hring a ni ve ta a ni chun, ra hi Lalpain a beisei a nih. Theichang kunga inthawk khawmin ei hmu thei a, a ra a beisei a, a zawng a ni kha. Chuongchun Lalpain thlai chi ei thlak hi ra ngei dinga enkawl dingin nang le keiin mawphurna ei nei a nih ti ang zawngin ka hril nuom a. Ei thlai ei tu ve a, thei tawpin ei inrim a, a ra sik ding ei hmu si naw khan, ei lungril a na em em angin Lalpain an rimpui a hin ra nei lovin um ve rawi ei ti ti hi inlau um em leiin, chuleiin chun vawisun hin eini hi te, a mi tutu chi hring ei thlakna kawltuhai hin, a mi tutu Pathien ta dingin ra ei insuo ve am? Ei insuo ve thei hi a va poimaw de ti hi chuong zawng chun vawisun hin ei hril nuom a nih. Awle, hmasa taka dingin Pathien thlai chi tu chungchang thua hin, bikin Hebrai bung 12-na chang 18-na inthawk khan ei en a, thlai chi chungchang thu chu hril der naw, amiruokchu vawisuna ka hun chang ding le inzawmin ka lungril a tawk em em leiin hi thu hi hei hril hmasak ka nuom a. Hebrai lekhathawn hi, hi lekha ei thawn laiin Hebraihai ngirhmun hi ei hriet seng ka ring a. Ringna a ni sienla, inhning lek leka um, thuthlung hlui dan lo pawm a, Mosie dan lo zawm tlat hai kuoma Isu chanchin ṭha an hril a. An inawi tir a, an awi ta a, van thilpek khawm an intem a, Pathien chanchin ṭhahai khawm hre ve ta in, ni ve dinga ngaina len tak an nei hnung khan, inchuktirna indik lo, midang an lut nawk leiin, chuleiin chun ei damna dingin, thuthlung hlui dan bawk, inthawina dan bawk kha a ṭha lem a nih, a ṭha a nih, tia inchuktirna an nei nawk khan, Hebrai kohranhai hin lungawpin kaia inhning lek leka an um laia hi lekha hi thawn a na. Chu chu taka chun hi lekha, Hebrai lekhabu hin ei hril tum tak chu Isu hi a recommend a nih. Iengkima hin a chunghnung lem a, a det indo a, a ṭha lem a, a ropui lem a ti hi a hril hmak hmak a. Thiempu Melkisedek nek khawmin a ropui lem a, Mosie nek khawma a ropui lem a, chunghnung lem a. Chuong ang bawk chun inthawina Aron neka thiempu lal a na, inthawina ran thisenhai nek khawmin ama thisen inthawina chun chatuon a dei a, tihai. Chuongchun Mosie dana thuthlung hlui hun laia Israelhaiin an damna dinga, i mi ti ding Pathien dan zawma an inngaina le an lo fepui nek khan, thuthlung a thar lem Lal Isu Krista hin a ṭha lem, a famkim lem, chatuon a dei a nih ti thu kha dit tawkin a recommend-na chun hieng hin a hung hril ta a. Chutaka chun nangni chu tlang tawk thei, a mi Israelhai Aigupta rama inthoka ṭhuoi suok laia thlalera an um lai khan an lo tlung phakna chen a hril a. Chu chu taka an lo tlung phakna chena chun, Israelhai Sinai tlanga an um lai khan meikang na dam, annawleh sumdum umna dam, thlipui umna dam, Sinai tlang inhning dur dur umna dam chen chu an tlung a. Chuongchun chu chu tlang chu a va tawk taphawt chu ran khawm ni sienla a thi ding a nih ti thu a nih. A ropui em em a, Pathien ropui zie an lang a, chu taka chun a mi Israelhai khawma an ṭi em em a, ṭiin an inthin a. Ama Pathienin a i biek tak Mosie khawma ṭiin kan thin a nih tiin a hril vel lo a, a ṭi bek bek thu kha, tu khan ei tiem langna Hebrai zieka khan ei hmu thei bawk a. Chuleiin chun ka hril, vawisuna ka lungrila an langna le ka hril nuom dana chun, thuthlung a hlui lem a khan Pathien ropui zie lo hmu hai sienla khawm, chu chu taka chun a ropui leia tlang inhning dur durna khan an ṭi a, an nun an hning a, tlang va hnai ngam an um naw a, sumdum dam, annawleh thlipui umna dam an hang hmu khan, chuongchun nasa takin an inthin a. Tuta eini ruok hi chu, tiin a hung hril ṭan a. Eini ruok el chu Lal Isu Krista thisen, Abel thisen neka inthawina ṭha lem, chatuon dei dinga inthawina a chun, Lalpan a lo hma dingin nang le kei hi a mi nei a. Chu lo hma suol thim ramngawpui Tak el chu Lal Isuin vat dingin vana inthokin a hung ṭum a. Chuongchun ramngawpui, ram ropui tak el, ram inthim tak el chu hung vatin, nang le keia hin lo hmaa a mi nei leiin, a lo hmaa chun chatuona hringna thlai chi chu a mi tu pek a, van chi hringna chi chu nang le kei hin a mi tu pek a. Chutaka nang le keia a mi tu pek hi, hi thlai chi hi, Mosie hun laia Israelhaiin Sinai tlang bula Pathien ropuizie an hmu ang mei mei nek ang kha a ni naw a. Anni nekin ei tlungna hi an, i mi ti ding, ei tlung inthuk lem a, ei tlungna hi a ropui lem a. Anni nekin ei hmu inthuk a, ei chang hi a ropui lem a nih tiin a hril a nih. Chu chutaka a hril, nang le kei Lalpain, Lal Isuin lo hmaa a mi nei a. Chu chutaka ei hring theina dinga nang le kei a nuna van chi a mi tu pek hi. Hi van chi hi, hi van chi sukhring ei nina zar hin, Israelhaiin Pathien ropuizie an hmuna neka inthuk lem nang le kei ei tlung pakna chena chu Zion tlang, Pathien khuo, Jerusalem a dam, tiem seng naw vantirkohai umna ram, umna hmun dam, nau lutir vana hming chuong kohran kuom dam, Pathien mi po po ngaituotu dam, mi fel sukṭhat famkimhai thlarau kuom dam, Isu thuthlung thar palai kuom dam, thisen the ama Abel thisen neka ṭha lem hriltu kuoma dam chun tlung ei ni lem a nih. Chuleiin chun tlanghai inhning leiin ei hringnun hi tawk buoi phak naw ni a, thlipui le sum dum leiin Lalpan van chi nang le keia ei tu hi van hmun chena dinga, detin do dinga, chatuona dinga Lalpain a mi phun detin do taka a siem a ni leiin thlipui inawt hning zo ding a ni naw a, lir inhning inawt hning zo ding a ni naw a, hripuiin ei sukbuoi zo ding a ni naw a, Setan le a palaihai i tawk buoi phak lo dingin detin do takin nang le kei hin Lalpan van chi a tu a nih. Chuleiin chun ei tlungna hi a ropui em a, ei tlungna hi ropui leiin ram sukhning ruol lo tlung phak, ram sukhning ruol lova, tawksiet ruol lo tlung phak nang le kei ei nina hi. Hebrai ziektu hin, tuta mi Hebrai kohran ti ngei ti, a lo hre ding Hebrai mihai kuoma hin, ei detin do a ni tuta ei chang chanchin ṭha hi. Sinai tlanga Israelhai tlung phakna nek khan ei tlungna hi a ropui lem a nih. Tlang inhning leiin mi tawk buoi phak naw ni a, hripui le thil dang dangin mi tawk buoi phak naw ni ti hi nasa taka a recommend-na a nih. Chuleiin chun vawisunin unauhai, nang le kei ei hriet ding chu Lalpan ei hriet ta, a lo hmaa mi nei ta, nang le kei hin van chi ei tu ta, chi hring nang le keia um ta hi chi hring hi khawvel buoina inchawk buoi phak naw ni a, annawleh hripuiin tawk buoi phak naw ni a, a chuongchun natna khawma tawk buoi phak naw ni a, nuclear bomb khawma ei suksiet thei lo ding le Setan le a palaihai khawma an i tawk buoi phak lo dinga Zion tlang Pathien umna khuo, Lal Isu Krista thisen a ei siem, Abel thisen neka ropui lema ama thisen ngei thea a sukfamkimna ram tlungtu ei nina hi ei a ropui takzet a nih. Chuleiin chun vawisun hin ei hriet ding chu Pathien neitu, van chi hring kawltu, a chuongchun Pathien le inzawm Lalpa lo hmahai ei ni lei hin. Chuleiin chun thlipui le ruopui a hung sur a, nisa a lo inṭeng a, buoina chi hran hranin a mi nawt khawma, unauhai, buoi ngai naw ngei tiu, ei hringna hi a detin do a nih. Hringna hi bo nawk el ding hringna a ni nawh. Nang le keia Lalpan hi chi a ei tu hi, tu i tawk buoi thei lo dinga hringna inthuk tak el Lalpan nang le kei hin a mi sie pek, a mi tu pek a nih. Chu chi hring, van chi hring le inzawm hringna ei ni lei hin, harsatna le mangangna tam takin mi lo nawt hlak sienla khawm, mi nawt hning ngai naw ni ei hringna hi a detin do a nih. Nang le kei hi tlawm lai tak saput na thei, inrum thei, ṭap thei na, chuleiin chun ei lungngaipui ding, ei ṭappui ding, ei mitthli tlakpui ding chu khawvelin hmu rawp hlak ei tih. Ieng harsatna lo tuok inla khawm, pasietnain mi nawt sienla khawm, lusunnain mi nawt sienla khawm, annawleh harsatna le retheinain mi nawt sienla khawm, buoina chi hran hran le thlipui amanih, annawleh hripuiin amanih mi nawt sienla khawm, unauhai, ei hringna hi nawtin hning zo lo dinga, Lalpan chatuona dinga detin do taka chui ve ngai lo dinga Lalpan a ei phunhai chu nang le kei hi ei ni ti hi ei inhriet tlat nuom a um. Chuleiin chun unauhai, mi an buoi a, khawvel mihai an buoi, an ṭapna hmuna nang le kei ruok chu chuong anga ṭap ve lo ding le buoi ve lo dingin Lalpan ei hringna hi detin do takin a mi siem a nih. Lalpa i neihai ei na, a chu ringkawltuhai ni leiin harsatna hi ei tuok ta naw ding tina a ni naw a. Hripui hin nang le kei hi a mi kai thei naw ding tina chu a ni nawh. Ieng angin hi taksa hi lo kai sien la khawm ei hringna ruok hi chu detin do taka hi taksa boruola bo nawk el dinga Lalpan a siem a ni nawh. Detin do taka chatuon dei ding, van tlung phak, chatuon tlung phak, Zion tlang Pathien umna khuo, van Jerusalem thar tlung phak chu nang le kei Lalpa, nang le kei lo ni, chu ding chun Lalpan a mi lo indin a nih ti hi vawisun hin ei hriet thar ka nuom a nih. Chuleiin chun Pathien thlaichitu hi a detin do a, a detin do em leiin harsatna le mangangna ti naw zawng le thil ei tuok, vangduoina ei ngaihai le hin nang le kei hringnun hi tawk buoi naw sien ti hi ei nuom tak zet a nih. Thlaichi tu a, ei thlaichitu a mawng tak leiin thli a dawng ta naw ding tina a ni nawh, ruopui a tuok ta naw ding tina a ni nawh. Harsatna mangangna tam tak, beidongna tam tak an tuok ve a, thlaihai khawmin. Eini thlaitu chu a sie thei. Pathienin a ei phun ruok hi chu chatuon hringna a ni leiin thlipui le thil dang danghai inawt hning zo lo ding, ril khawma ei deng siet thei lo dinga chatuon dei dinga Lalpan van chi nang le kei hin a mi tuok pek a nih ti hi a hmasain kei hril nuom dan chu a nih. Chu chu taka detin do taka Lalpan a ei siem chu, chu chi van chi ei tuo, nang le keia ei hringna um Pathien hringna hi chu thlarau chu a detin do a, chatuon a deina chen chauha hin Lalpain a dit tawk naw a. Eini ta ding chun lawm a um a, van ei tlung ta ding a na, van khawpui nakie ta ei ti ei Bible-a ei hmu angin Zion tlang dam, Pathien hring khuo van Jerusalem dam tlung phak ei ni, ram sukhning ruol lo tlung phak ei nina hin lawm a um vieu a. Amiruokchu chu a thlaichitu Lal Isu'n ama thisen meua, a hringna meua, suol ram ngawpui hung vat a, Lalpan a lo hma a mi nei a, a thlaichitu ei ni lei hin, chu thlaichi chu chatuona ei dam a, van ei kaina ding chau hi Lalpan a lo dit tawk naw khawp el a. Khawvela ei um lai ngei khawma chu chu thlaichi chu ra ngei dingin Lalpan a mi dit a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 15-na chang 16-na ei en chun, nangnin in mi thlang naw a, keiin ka thlang lem cheu a, va ra ding le in ra chu um zing dingin ka ruot cheu a nih ti a nih. Maw, Lalpan a mi thlangna hi, Lalpan a mi thlang chu a na, eini ei thlang hmasak lem ni lovin, aman a mi thlang hmasa lem a, a ta ni dingin, a lo hma ni dingin, chutaka chun a thlaichi chu a tuo ta a, chutaka a thlaichi ei tuo chu Lalpain ei ti chu, chu thlaichi chu sukhringa, hring suoka, para, ra insuo dingin, chu ra khawm chu voi khat ra chau ni lovin, ra chu um zing dingin Lalpan nang le kei hi a mi buotsai a nih. Unau, van ei kaina ding chanchin chu ei hriet. Amiruokchu, khataka kai ding hringna kha dam lai, ei dam lai ni ngei khawmin, chu chu thil chu ra dingin Lalpan a mi ti a nih ti hi ei hriet kei nuom. Ka piengthar ta a, vanram ka kai phawt le a hun ti hi Lalpan a lo ti dan a lo ni nawh. Van kai dinghai chu thlaraua ra insuo dingin Lalpan a mi ti a lo nih. Chuleiin chun ei ra dingin, chu ei ra chu voi khat ra a, ra ta nawk el a kum nawk, voi khat ei ra ta hi a kum nawka nghak el ding ni lovin, chu ra chu um zing dingin Lalpan a mi ti a ni chu. Ei thlaihai ei tuo a, vaimim amanih ei tuo a, fanghma amanih ei tuo ta a. Chutaka ei tuo chu ra ṭha deuin an lo, a hringna ṭha deuin a hung mawng suok a. Ei lawm em em a, aw a hring a nih. A thi chun naw, a hring a nih ti a chen khan ei dit tawk naw a. Fanghma amanih, vaimim amanih ei tuo a, a kung ṭha deuin a ra um der naw, a ra um der naw sienla chu a hnawksak ding a nih. Inlau um tak el chu Lalpan a ei phun, midang ta dinga mi hnawksak ni dinga ra mang si lova, a kung a zar ṭha deu ni rawi ei ti ti hi inlau a um tak zet a nih. Ka ngaituo a nih, mi ra chungchang thaw khawm khan a tekhi kha ti maw. Huon a siem a, theichang kung a phun a. Amiruokchu chu theichang chu a ra dingin a va en hlak a, amiruokchu a puin ra a hmu ngai naw. A siehlaw kuoma chun phur rawh ti. Amiruokchu siehlawin a velin lei cho ka ta, ek durin lei vur ka ta, le en si dei ti ti chu. Chu chu taka ka hril nuom chu. Khataka ra dinga ei beisei kha, ra mang si lova a kung lo ngir vena le, a kawl vela thlai dang diptu ding mei meia a kung ṭha taka lo ngir amanih, a fanghma amanih ei tua, a zar ṭha takin a um a, ra mang si loin a um a ni chun a kawla thlai eituhai a dip ral a, ta dingin hnawksak a um angin, unau, ringtu Pathien nau ei ni a, Lalpan thlai chi a mi tu hin, ei hringa vanram kai dinga sukhring ei nina chen chau hi Lalpan a lo dit tawk naw. Ei kawl le kienghai ta dinga mi hnawksak um ni raw ei tih ti inlau um tak el. I ra naw a ni chun, ra nei ngai lo ringtu i ni chun mi hnawksak um i ni ding a nih. Chuleiin chun ra ngei dinga Lalpan a mi ti, chi dingin nang le keia van chi chu a mi tu ta, chu chu ra suok dingin Lalpan a mi ti a nih. Ra lo mi hnawksak um ni raw ei tih ti hi inlau um tak zet a nih. Hi mihriem mizie, tisa mizie nun renga chun, ei mihriem nun ṭhat pangngai nun renga chun, ra insuo chungchang thua hin, a hun nawa a ra a, a hun taka ṭil hlak. Amiruokchu Lalpan a ei phun a, Lalpan a ei phun a, Pathien ti ang zawng taka ra insuotu chu a hun taka ra an insuo hlak a nih. Sam number 1-na ei hmu chu maw, Lalpan a ei phunhai chungchang thu a hril a nih. A hun taka ra an insuo hlak tiin a hril a. Tulai ringtu nun ei en a, Thlarauvin ei nun mi ṭhuoi lova, Thlarau ei ni nuna Thlarau ra suok lem lova ti ngei ti hi. Pathien thu ei nia ra suok lem lova, mihriem nun a dan ṭhat pangngai le ei mizie nun ṭhat dan pangngai hi Thlarau ra ni kher lo khawma mizie nun hi a lo ṭha thei a. Chutaka mihriem nun mizie ṭhatna chun, a Lal Pathien thu chun a hun taka ra insuo hlak a ta. Amiruokchu Pathien thu ni lova mizie, tisa nun mizie ṭhat dan pangngai chun a hun nawa a ra ṭeu a, a hun a hin a ṭil hlak. Chu chu tulai ei nun a tam tak niin ka hriet. Maw, ringtu nun tamna tak niin ka hriet a nih. Ei en a, ngaidamna ei ti khawm hi Thlarau ra a nih. Inngaitlawmna ei ti dam, hmangaina ei ti dam, zaidaw theina ei ti hai Thlarau ra tam em em, Thlarau ra chu laia mi chu ei en vang vang a, mizie nun ṭhat pangngai chun, ngaidamna khawm hi ngaidam ding an um hma chu ngaidamna ei nei rawn el. Amiruokchu a hun taka ngaidam ding a um hun taka kuoin ngaidamna ra thei ta lovin a ra lo ṭil nawk ta hlak a. Inngaitlawmna khawm hi, inngaitlawmna ding a ṭul hma chun ei inngaitlawm thiem taluo a, inngaitlawmna ding hun taka kuoin ei lo inngaisang nawk hlak a nih. Chu chu mizie nun ṭhat dan pangngai, mihriem ni mizie dan pangngai a na. Pathien thu ruok chun a hun taka ra insuo ding a ti a nih. Chuleiin chun a hun taka ra insuo ding ti a ni leiin ngaidam ding ṭul hun taka ngaidam ding, tlawm ding ṭul hun taka tlawm ding. Chuongchun, hmangaina nei hun taka hmangaina nei ding, a hun tak peia suklang ding, a hun nawa ra ṭeu a, a hun taka ṭil kuk kha, tulai ringtu ei tamna tak chu chu Pathien thu fe dan ni lo a nih. Ra dinga a mi tina Lalpan ei phun a ni leiin Lalpan ei ra ngei hi a nuom a nih. Chuleiin chun miin ei ra beisei a, phingṭamhaiin fak ding an zawng huna ra dingin, dangcharhaiin dawn ding an zawng huna tui pe thei dingin, beidonghaiin hnemtu dinga an mi beisei huna hnemtu ni thei dingin, nang le kei kuia huna ra insuo dingin Lalpan mi lo dit, a mi lo ti dan a nih. Chuleiin chun a hun taka ra insuo nun hi a lo poimaw tak zet a nih. A hun nawa ra ṭeu a, a huna ṭil kak ang chi kha ni lo. A hun taka ra insuo dinga Lalpan a mi ti a nih ti hi ei hriet. Ei nuom nawk a, chun a dawn nawk a dingin, in inhlemsan naw chun a ra insik ding a nih ti Galati bung 6-na chang 9-na khan a ti. Thil ṭha thaw nghawk naw ngei tiu. In inhlemsan naw chun a hun taka a ra insik ding a nih ti chu. Ei thlai chituhai ngaisak ta lovin lo ei nei a. Chutaka chun lo leipui amanih, huon amanih, lo amanih ei nei a, ei vat a, ka lo a nih ei ti a. Chutaka ei lova chun thlai chi ei tu ta. Ei thlai chi tu kuo hi thlo nam lovin, ngaisak ta der lovin ka tu ta tho ti inla, inhlemsan dei ta inla, kumpui linglet en ta naw inla chu a ra beisei ding a um ka ring nawh. Maw, a ra ei beisei ngam khawm ka ring nawh. Pam ṭul em em ei ti. Thlai chi ei tu a inthawk khan ei ngaisak em em a, a thlona am dan ding ei ngaituo a, a san ieng dang lei a ni nawh. Ei itu char khan a ra chu ei hmu naw ngei a, amiruokchu kum tawpa a ra ei sik ding beisei neiin. Chuleiin chun chu beiseina chun inhlemsan ngam lovin, ei dam naw khawma, ei hritlang deu khawma, sin ei lo buoi deu khawma, ei pei naw ni deu khawma, khawmuol a ṭha rak naw khawma, nisa a lum deu ni khawma, inhlemsan lova, mani lo ma ei fe ṭawk ṭawk a, sin ei thaw ṭawk ṭawk khan a ra ei beisei a ni nawh. Ra dinga poimaw bek bekna chu, thlai chi miin thlai chi a tu ta chun, an hlemsan naw ding a nih. Chu chu a ngaisak ding, a ngai poimaw ding a ni angin, unau, Lalpan Pathien lo hma dingin a mi nei a, nang le keia van chi a tu ta a. Hi chi hring khawm hi, thlarau nun khawm hi taksa ei lo hma a, khawsakna ding ngaituo ei lo hma hai, ei ngaituo, ei ngaisak a, ei inhlemsan thei naw ang bawk khan, a ṭhen lem chun an induthaw taluo a. Pathienni khawm inlawina chang hre lova, lova rik ṭhak ṭhak an tam el. Chu, an lo hai an ngaisak leiin over taluo ringawt in ti ngei ti i maw, awm lo baksakin, Pathienni khawm inser thei lo rak khawpin lova rik tam tak an um pha. Unauhai, ngaituo ding chu, chuong ang bawk chun ei thlarau nun hi ngaituo ve ngei ei tiu. Ngaisak a lo ṭul ve, ngai poimaw lo ṭul ve a lo nih. Thuhriltuhai bung 11-na chang 4-na en chu, nisa poisa, sum dum amani poisatu chun a ra sik naw nih. Nisa lum ngaikhawktu poisatu chun lo nei ngai naw, lo hma nei ngai naw ni a. Sum ngaisaktu poisatu chun, amani ruosur poisatu chun, ni inṭheng poisatu chun a ra sik ngai naw nih, a ti ni chu ti. Tuta ṭum lo ka nei a chu, vawisun chu nisa lum em a tiin nisa lum zatin fe dal inla chu, ei lo ṭul ku kha ei hne naw ding a nih. Ra ṭha takin sik ngai naw mei ni. Vawisun chu a sum a hun thawk nasa em a. A naw la ruo sur ding ning a ti, i fe dal ka ti ti pei inla. Ruo sur ding zat le nisa a sat ding zatin lo a fe dal inla. Ei poisa vawng ta inla chu, ti ngei ti. Ruo sur amani, a naw le sum amani, nisa inṭheng amani hi ngai thei lovin, vawisun chu a lum em, a naw le ruo sur em a tiin, lo a fe ta ngai dal inla chu, ei lo hmai i maw chang ding. Ra sik ngai naw i nih. Unauhai, thlarau ram khawm chu tho chu a nih. Inlalna chau beisei a, ropuina le chau rawngbawl nuom a, ti ang zawng chara khawmuol boruok an hem phat phat chauva Pathien ram uksaktu chun Pathien rama hin ra sik ngai naw nih. Thlarauva hin ra insuo ngai naw nih. Ti ang zawng char, boruok ti dan ang chara fe a, ei thu ang chara kohrana um a, ei ngaidan ang le ei rilrem ang zawng chara fe a. Ropuina, ei ropui sung po, mi min pak sung po, mi mi chawimawi sung po, inlalna ei chang sung chauva Pathien ram lo hma ngaisaktu ei ni chun, aw Pathien ram lo hma ku ei va hne naw awm lawm lawm de, a va ṭul awm lawm lawm de. Chuleiin chun a nih, nisa amani, ruopui amani poisatu chun a ra sik ngai naw ni ti a hril angin, unau, Pathien ram ṭulna, ram sin ei thawna ding kawnga khawm hin, nisa an ṭheng hun a um a, ruopui a ruo a sur hun a um a, boruok innem le ei ti ang zawng chara boruok hi a um hun vawng hi a um bik kher naw. A chang le ti naw zawng deu a hung um chang a um a, chang le nisa an ṭheng hun a um a. Thlarau mi, mi tam tak ringna mi huoisen rawngbawla lo fe ta hai le, vawisun ni chena kohran lo kei ringtu dam, thlarauva mi chawmtu dam, ringna mi huoisen hai ei ti ei inpak em em hai ku hi, Pathien rama hin nisa inṭheng khawm poisa lova, ruo sur khawm poisa lova, nisa an lo sum dum khawm poisa lova, a kul a taia, nisa lum hnuoia, ruo hnuoia Pathien ram lo invawi a, harsatna le mangangna, hrilsietna an lo tuok a, suknawmna an lo tuok a, ti ang zawnga ku boruok an hem naw a. Chuongchun kohrana lo fe lai khawma Pathien rama hring theina dinga lo fe ṭawk ṭawk lovin lemsan ngai naw hai zara kohran a hring a. Chuhai chun kohran an sukmawi a, chuhai chun kohran fak ding bu an thur suok hlak a nih. Chuongchun unauhai, i ngaidan chen chau le pei dan pei huna chau, boruok ti anga na hem sung chauha rawng i bawl a, ti naw ang zawnga thil a hung tlung pha pha ta, Pathien ram lo hma, nang le keia thlarau nun i ngaisak naw, inlemsan a ni chun chu ti ngei ti maw, inlemsan a ni chun thlaraua ra sik ding, Pathien rama lawmna ding hmu ngai naw ti ni. Chuleiin chun ei nuna ra ṭha an suo theina dinga poimaw chu miin nisa inṭeng khawm an poisa naw a, tui khawm an lo poisa naw lo ni lem a nih. Pathien rama hin inlalna ngawt le hin rawng a lo inbawl thei naw. Lalṭhungpha rawngbawl ngawt hi lo thei bik naw, hnuoia ei um sung chu. Mi mi chawimawi an na, mi mi inpakna ngawta rawngbawl hi lo inthei bik naw, thlarauin a lo ngei vawng bik naw. Chuleiin chun i ti naw ang zawng le dit naw ang zawnga i ringnun an hem a, i buoi nawk nawk chang khawm um a tih. Chu huna chun unau mi tinahai che, amani kohrana i ngaidan a ni naw lei dam, thil dang dang i nuna harsatna, insunga harsatna a hung tlung met a, ti naw ang zawnga thil a hung tlung po po i poisa pei a, inlemsan pei a ni chun unau, Pathien ram hi i nuna dingin ṭul hleng a tih. Thlaraua ra insuo thei naw ni, a dip raltu ding hi tam taluo an tih. Chuleiin chun ieng a tih, tulai ei ram nun hi ei en a, a piengthar ei tam ang huin thlaraua ra ding hmu ding hi an tlawm em em a. Eini rawi chun a dik taka ding chun ei mi zie chu vanram ka kai dinga ka piengthar taphawt le tiin Pathien lo hma uksak ta lo reng reng a. Mani nuom zawngna muol muola thla el hi ei tam taluo a. A kumpui linglet khawma Pathien ram uksak ta lo. A kumpui linglet khawma Pathien ram hi ngaisak ta lova inlemsan. Ieng angin am ṭul tang a ta, iem thlo nam ding um tang a ta ti uksak lova, a ra dan ding uksak lova, mani dit dan le nuom dan char le ei taksa khawsakin a hawina dang char ngaituo a, muol hran hrana kumpui linglet Pathien ram ngaituo lova ei thla el hi, unau, Pathien rama hin lawmna ding, a ra sik ding ei hmu tlawm a nih. Chuleiin chun nang le keia um kui enkawl hi a lo ṭul ve ti aw, a na ka ngaituo. Revival ei rama a thlak thei nawna san dam, annawleh revival ei dawng inkhatna dam, Pathien thlarau pawl tharna ei dawng inkhatna dam, ra thar leia ei lawmna ding, ra thar leia ei hlimna ding, ei hlimna ding awm chang pha lova, kohran inṭawl ngawi ngawia fe ṭawk ṭawk, thaw ṭawk ṭawk, inphut luia, inthlem fawma kohran rama, Pathien rama ei fe ṭawk ṭawkna nun hi ka ngaituo a. Pathien ram hi inlemsan ngun em lei ning a tih. Chuleiin chun a piengthar ei tam ang huin a ra ding ruok chu hmu ding hei vang em em. Revival ka chang ei ti tawp le khawm a dik taka ding chun, simna leia revival lem ni lovin, thuthlung thara revival changhai en chun, kohran revival changhai en chun, simna leia revival a lo ni deu vawng an nawm. Maw, a poimaw chu unauhai, lam inchawma khek rak rakna nun neka, miin a suol a sima chu simna leia revival nun chu thlarau sinthaw a ni chu ti. A poimaw em em e, tulai ei thlarau chang dan ka sawiselna chun naw. Amiruokchu suol sim mang lova thlaraua ti ngei ti revival chang ei tam em em, suol sim lova, suol simna revival nekin ei rama thil tlung chu ei thafanna revival a tam lem niin ka hriet. Thafan lei mei mei, phur hlut mei mei nun revival hin chu unau sawt a dei naw. Chuleiin chun ra ṭha tu ei nina ang le ei piengthar tam ang huin ei ra ding hi ti ngei ti hmu ding hi a vang em em, ra suok ding hi a vang em em. Ieng dang lei ni lovin Pathien ram hi ei inlemsan nasa thei em a lo nih. Chuleiin chun inlemsan naw a ni chun thil ṭha thaw ngawk naw ngei tiu. Inlemsan naw a ni chun a hun taka a ra sik ei ti ti hi Pathien ram inlemsantu ei tam em em hi a buoithlak a lo nih. Thlaichi ei tuh a lo va. Chutaka thlaichi ei tuhna chun vaimim bil amanih ei siem a, anmani annawleh bu bil amanih ei siem a, thlaichi chu ei tuh ta. Ei hriet ding chu a neituin bu amanih, vaimim amanih hnuoia chun a tuh ta a. A tu kha, a tu naw khawm, a lova khan, a mawng hi a tam em em, a tu neka tam lem hman hman hi hung mawng. A thlai mawng le inruol ruola a dip raltu ding hlo mani ieng i mani a mawng hi an tam em em el chu chu lo neituin a vat fai hlak an nawm. A i tu tak kha a ra theina dingin dip ral theitu ding kha a lo neitu chun a thlo nam hlak a nih. Chu ang bawk chun Thlaraua Lalpain a chi hring, van chi hring nang le keiin tu ta sienla khawm, dip ral theitu ding mihriem mizie nun hi a ṭoin rang ve em em a nih. Chu chu Pathien lo ma a, a lo neituin a i tu tum tak, an ṭhang dinga a i ti tak an naw leiin a enkawltu nang le keiin chu chu nun chu thlo nam hi lo ṭul a nih. Ei thlo nam po a le thli thlai chi hi hring suok a tih ti hi vawisun hin ei hriet kei nuom tak zet el a nih. Thlo nam lova a dip raltu ding hlo mani tam pha pha chun ei thlai chi tu kha an ṭhang thei ngai naw a. Chuongchun a dip raltu an um hlak leiin ra an suo thei ngai naw lo nih. Chu chu lei chun ei lo hi, ei thlarau nuna, Pathien ram nuna, a dip ral theitu ding mizie, mihriem lui mizie nun hung mawng ve ṭuk ṭuk hai lo thlo nam ding huna nang le keiin ngaitha a, ngaisak lova ei thlo nam naw a ni chun, ka piengthar ti inla khawm thlarau nuna dinga miin van malsawmna ei dawng ding po po, revival nun dam, simna nun dam, hmangaina nun dam, dawtheina nun dam ei ti nun po po hi thlasam zing zing a ta, a nuna fak ding hmu ngai naw a ta, ama ngei khawm a hringna ṭha naw a ta, chuong bawk chun miin a nuna fak ding hmu chuong naw ni hai. Ei hriet ding chu, ei lo ṭul, ei leipui ṭul, ei ngai thei naw em em a. Pathien ram ṭulna ruok hin chu a zatin a mi zat sin naw el a nih. Chu chu tulai ei ram ngirhmun a ni leiin, chuleiin chun inhlemsan naw hi a lo poi tak zet. A lo poimaw tak zet a nih ti hi ei hriet kei nuom a nih. Awle, iemani chen ei lo fe ta, fe zung zung ei tih. Chun a dawt nawka ka hril nuom chu, chuongchun Lalpan lo hmain nang le kei mi nei a, van chi chu mi tu pek ta, a ra suok ngei ding a na. Chu chu taka chun nang le kei, chu van chi hring nei, piengthar ta haiin, eini khawma lo hma nei ve ngei ti hi kei ti nuom a nih. Maw inburna ding, sinthawna ding, thlai chi tuna ding, lo hma nei hi a lo va poimaw ve de. Korinth khatna bung 3 chang 9-na ei en chun, Tirko Paulan, keini hi Pathien sinthawpuituhai kan na, nangni hi Pathien lo hma in nih ti chu. Chu. Anni chu, mihai chu lo hma an na Paula in. Tirko Paula in keini Pathien sinthawpuitu kan na. Nangni hi Pathien lo hmahai in ni leiin tiin. Pathien lo hma, lo hma. Pathien ram chu a nei leiin, chuleiin chun a sinthawna chu, a fe rawpna chu, ni tina a ngaituo rawpna chu Pathien lo hma kohranhai kha a nih. Iengtin kohran i ngir an ta? Mihaiin iengtin am sandamtu hi hung pawm ve thei, Lal Isu hi Lalin hung pawm ve thei an ta? Iengtin am sandam hung ni ve thei an ta? Iengtin am kohran ngir a ta ti kha Paula in a hringnuna lien tak a nina san kha, a hringnuna dinga a lo hma chu Pathien ram a ni lei a nih. Hi hi a poimaw em em el. Chuong ang bawk chun nang le kei hin ei piengthar ta a ni si a ni chun, Pathien nau ei ni ta a ni si chun, Pathien ram hi lo hma in nei ve ngei tiu. Pathien ram lo hma a neihai chun, a ni chi ang, a ni ching ang ang, a ni tu ang ang chu an sik hlak a nih. Chun lo ṭhatna hmuna lem chu a ni tu kher naw khawm, a ram ṭo a hung mawng suok, a ṭha em em hi tam tak a um a nih. Tekhin nan, singzur ei ti hai dam. An tu ngai naw. Miin lo hma a nei a ni chun singzur an nei a. Hi, Kangreng dawr kan um laiin, lo hma neitu chun, a i tu kher lo khawm, a i tu baka singzur dam, sa an lo, i mi chengkha ti hai dam, a ni tu kher lo. Kha an lo a inthawk khan a mawng hi tam tak el a ra an hung sik hlak a. Keini ruok chu lo hma nei ngai lo kan ni leiin singzur hi kan ta ti ve thei ding pakhat khawm kan nei lo. Ka ngaituo a nih. Unau, chuong ang bawk chun, Pathien lo hma miin a nei a ni chun, a tu ang ang, a tu rawna le a sik rawna, a tu thlawma le a sik thlawm el a. A tu ang chu malsawmna a dawng a nih. Chuong ang bawk chun a i tu lo khawm bonus-in Lalpain malsawmna tam tak a pek sa a nih ti hi ei hriet kei nuom. Pathien lo hma nei ngai lo, lo hma nei ngai lo hai reng reng chu ei hriet. Mi sawl hun an awl a. Mi lo vat huna an awl a, mi inrim huna an awl a, miin a ra an sie pha pha ta le khu chun an rimsi tak tak chau a nih. Kum tawpa a ra sik ding ve, a ra sik ding nei ve mang lova mi sawl hun laia awl vung vung ni pal rawi ti ti hi inlau a um. Aw, ei rama lo hma neina ding tam tak a um a. Pathien ram ta neia neina dinga sin thaw a thaw seng lo ding tam tak a um laia, a lo hma a nei pei lova awl vung vung mihai chu tuhin chun an hadam ngei a. Amiruokchu unauhai hriet ding chu, lo hma neitu chun mi a sin thaw hun laiin rim takin sin a thaw a, a tawpa a ra sik hlak. Vawisun huna mi sawl huna awl mi i ni chun, miin lo hma an nei a, sin sawl taka sun zan ngaituo a, miin Pathien ram an invoi laia, hadam taka mi inthe naw laia in bur bur, mi fe suok laia fe suokna ding nei ve lova zal hadam i ni chun, kum tawpa a ra sik huna ding pha pha le vawisun huna inrimtuhai lawmin hlim an ta, chu huna chun unau nang chu i kut sui ta, mi a ra sik chu enin i lan hnar ding a nih. Chuleiin chun lo hma, Pathien ram i lo hma nei ve hi lo va ṭul lawm lawm de. Pathien rama sin ei lo thaw ve khawma inlau um chu kohran member lai ei ṭhang a, Pathien rama kan rim ve ei ti khawma, Pathien ram hi mani ta a nei lo, mani ta anga ngai thei lo, lo hma a ngai thei lo, hlawfa sin thaw ang chauva ngaitu tam tak an um, inrim ve si. Amiruokchu kum tawpa a ra sik ding nei mang si lo, thaw ve tun tun si, amiruokchu ei en a, aw lo hma nei nawtuhai khawma mi lova chu an inhlaw ve naw. Amiruokchu mi lova inhlawtu reng reng chu an hlaw ni niin a ni tha ding, a lawmman ding, a hlaw ding hmu a beisei nghal a. A ti anga hlaw hmu naw a ni chun a zinga hin a fe pei ta ngai naw a, a nuom thu a nih. A nuom le an hlaw a, nuom a le an hlaw naw a. Chuongchun mi lova sin thaw, mi ta thaw a thaw, mani lo a, lo hma nei lova mani ta thaw lotu reng reng chu kum tawpa a sik ding a hmu ngai naw angin, vawisunin Pathien ram hi i ta anga i ngai thei naw a, i lo hma i ngai thei naw a, mi ta thaw a i thaw a, pastorhai ta thaw, ta anga ngai a, upahai ṭhuoituhai ta ang chauva ngai a, mi ta thaw a hlawfa sin thaw a i thaw a ni chun, i thaw ni niin lawmman beisei ta, inpakna i dong naw a ni chun, chawimawina i dong naw a ni chun, a zinga fe pei ta naw i ta, i nun sawl um takin hun hmang i ta, i inrim vena le i sin thaw vena khawm khan lawmna nei ngai naw i ta, i nun sawl zing zing i ta, inrim ve si, pasi zing tho, thaw ve si, inkhawl ding nei mang si lo, thaw ve ṭawk ṭawk, Pathien rama fe ve ṭawk ṭawk, mi min pak ding beisei a, mi mi chawimawi ding beisei a, inlalna beisei a, min mi ti rawi se tia, a ni a lawmman ding beisei a, Pathien rama insin thaw ve tu chau i lo ni chun, unau, miin a ra an sik hun pha ti kut i la sui ding a nih. Chuleiin chun vawisunin i ta a nih Pathien ram hi. Ka ta a nih, ei ta a ni leiin min mi thawpui naw hai sienla khawm, mi hung inrawl naw hai sienla khawm, ei lo hma a ni leiin thaw ngei ei tiu. Thaw ṭawk ṭawk ei tiu. Mi tam tak awlin kut lo sui hai sienla khawm, eini inrim ei tiu. A ra chu an rimtu'n a la sik hlak a nih ti hi ei hriet kei nuom tak zet el a nih. Chuleiin chun hlawfa sin thaw ang ni lovin, sawl ve si, hlawfa sin thaw a ni a lawmman ding beisei a hmu nghal, a lawmman a hmu nghal naw a ni chun, maw, a ni tha hmu nghal naw a ni chun, a zinga fe pei ta ngai naw a, a chir inrui a, a lungawi naw a, a nun sawl um em em angin, mani ta thaw a thaw lova, mi ta thaw a thaw a, hlawfa sin thaw a thawtu reng reng chu inpak amanih beisei a sin thaw, inpak law beisei a sin thaw, miin nangma ma chu i an ti ding beisei a sin thaw. Annawleh iemani nina met nei naw chun sin Pathien rama sin thaw pei lova, nina beisei lei chauva sin thawtu chun, a ti anga a chunga thil a tlung naw pha pha le chir inruina ding mi ngawk ding zawng a ta, a nuna khawp ding hmu naw a ta, chu nun chu sawl um em leiin Pathien ram kuo hi mi ta thawn thaw lovin nang le kei a ta ve a nih, a neitu a chawngpu angin Pathien ram hi lo hma nei ve ngei ei tiu ti a poimaw. Pathien sin thawpuituhai kan na, Pathien ram hi ka lo hma a nih ti ve thei inla ti hi vawisun hin kei hril nuom tak zet a nih. Lo hma nei ngai naw le neitu nun chu thlai a ching dan le thlai i mei ti ding ei hmu dan le hmu dan, an khawp dan an ang naw. Maw? Lo nei nawtu chun, leipui nei nawtu chun, thlaihna a dawng tlawm a. A mamaw ding a dawng tlawm a. Amiruok el chu a neitu ruok chun, lo hma neitu ruok chun, an insunga an hme ding nana chu an intodel a nih. Chu chu nun chu Pathien rama khawm lo um ve leiin Pathien ram hi mani ta thawin, Pathien ram hi ei ta thawin, ei lo hmain nei ve inla. Maw ei bu khuk inkhukpui ve inla. Ei invoi ni ve sin ti hi ei nuom tak zet a nih. Pathien ram lo hma nei lova, ta bik, inburna bik nei lova, Hebrai mihai anga thil, thli amanih annawleh inchuktirna indik naw amanih, thil iemani hung um met pha pha le inhning lep lep ang chi kha ni naw inla. Chuleiin chun det indo takin hi hi ka ram a nih ti ve in, min mi thawpui naw hai sin na khawm lungawi takin nang le kei hin Pathien ram hin inbur ve dingin sin thaw ve inla ti hi ei nuom tak zet a nih. Awle, a nawka ka hril nawk nuom chu i tu ang ang chu sik i tih. Galati bung 6-na chang 7-na le chang 8-na en chun tisa tienga thetu chun tisa thil sik a ta, thlarau tienga thetu chun thlarau thil sik a tih ti. Tisa tieng thil i the hlak a ni chun i thil tuok ding chu tisa thil ning a ta. Thlarau tieng thil i the a ni chun, i ching a ni chun ti ngei ti. Thlarau thil sik i tih. Tisa tieng thil, tisa thil the zinga thlarau tieng thil beisei hi chu unau a awmin a awm naw taluo a nih. Ei en a, ei nun indik mang si lo. Ei ṭawng nuom dan, ei ngaituo nuom dan, ei nun hmang dan, ei khawsak dan po po hi tisa thil ni si. Amiruokchu mihai anga thlarau mi nun, thlarau mi nuom ve, thlarau pawlna beisei ve, thlaraua malsawmna dawng ṭeu ve nuom ve. Amiruokchu ei chi the inzir ngang si lo nun hi chu sawl a va um lawm lawm de, ei ram ei tam em em. Ei nunin inzir mang si lo, thaw indik mang si lo, ei chi the inzir mang si lovin, fanghma tu, in tu, in am vai mi mara beisei hlak ding. Chuleiin chun unau i the ang ang chu i sik ding ti a ni leiin, vawisun huna i khawsak dan, i the dan, i ṭawng nuom dan, i ngaituo nuom dan, i thaw nuom dan kha nang lang bawkin i sik dan ding chawl a ni leiin, a ra i sik dinga i beisei dan ang charin vawisun hin a chi the rawh. Chu chu a poimaw tak zet a nih. Tisa chi thea, thlarau nun beisei chu thil thei lo, thil awm lo tak el a nih. Chuleiin chun iengtin am a ti, Thuhriltuhai bung 11-na khan, tuihai chunga chun i bei chu pei la, ni tam tak hnunga chun i hmu nawk ding a nih ti. Mak tak el a nih. Maw, thil ṭha pe suoka the suoktu chun, iengtik thil ṭhain a hringnun maksan ngai naw nia. Thil ṭha aia thil ṭha naw petu chun, thetu chun, ti ngei ti, phuntu chun, petu chun, thil ṭha nawin a insung suksan ngai naw nih. Thuvarhai bung 17 chang 13-na khan a hril kha. Thil ṭha aia thil ṭha naw i lo pek suok a ni chun, i insunga thil ṭha nawin maksan ngai naw nih, a ti chu. Chuleiin chun ei pek suok ang ang, ei thaw suok ang ang, ei the ang ang chu a ra ei sik ding tina a nih. Jakob hringnun hi a ṭha zawngin ka hril vel hlak a. Vawisun hin, Jakob hringnuna hieng hin hril ka nuom. Jakob khawm hin a i the ang ang a sik a nih ka ti. A pa inthoka malsawmna a dawng ding lai khan, khel thu hmanga malsawmna a dawng a nih. Khel chi a the a, a pa hma bula chun khel chi a the a. Chutaka a ra a sik chu iem a na, ama khawma khel vawng a nih a ra a sik kha. A pa a hlem a, ama khawm an hlem ve nawk thung a ni kha. A pa hlemin malsawmna chu a dawng ngei a, amiruokchu en ro a fe a. A tarpu pa tel ta ngei ti a puhai ina, a pa, a puhai venga fe a. A pu in a hlaw ding chungchang thua vawi 10 lai a lo hlem a. Chu chau chun naw. A tar tieng hnunga a unauhai, no, a nauhaiin an hlem nawk a. Joseph chu an zawr hmangsain, sain a kei naw ineng ning a ti tiin a silfen an hlip pek a, ran thisen an tat a. Chuongchun a pa an hlem nawk a nih. A pa Jakob-in a pa mitdel a hlem a, a hringnuna hin an hlem, an hlem vel a tar, a puin a hlem a, nauhaiin an hlem ve nawk a, a i the char a sik an nawm. Vawisunin ei thei ang ang ei sik ve ding a ni leiin, chuleiin chun a ra dinga i beisei ang tak vawisunin the ṭan rawh. Ei nauhai khawm hi, nisienla ei beisei dan ang char an puitling hnunga, a chuongchun kha hieng hin um hai sienla, kohran rama inhmang hai sienla ti i nuom a ni chun vawisunin nangin hmang phawt rawh. Sawma pakhat pekna chang hre hai sienla ti i nuom a ni chun vawisunin pe phawt rawh. Pathien rama inphal hai sienla, inhmang ve hai sienla, an nungchang ṭha sien ti i nuom a ni chun vawisunin thil ṭha nangin a the phawt rawh. I the ang ang a ra i sik ding a ni leiin, chuleiin chun thil ṭha i the chun thil ṭha inmaksan ngai naw ni che a. Thil ṭha aia thil ṭha naw thetu chun a insung thil ṭha naw insuksan ngai naw ni, Pathien thu a nih. Chuleiin chun i the ang ang i sik ding ti hi vawisun hin ei fimkhur, ei thil i the hi ei fimkhur poimaw ka ti takzet a nih. A tawpna taka dingin, chu chu ding chun sin thathuma inbel a lo ngai a nih. Silfen a lo dang hi lo ṭul khawp el. Tuin am loa, leipuia amani, annawleh loa fe dingin tuin coat suit le fe hlak an um a. Tum necktie awr an um hlak a. Necktie awr le coat suit le sina hlo thlo dinga fe chu ka hmu ngai kher nawh. An lo fe pal a ni khawma mi ang lo nel an ti. Chuleiin chun sin thathuma inbel a lo ngai angin unauhai, mawi tak pum ngawtin kohran rama hin rawngbawl thei naw mei ni. Ropuina chau haka, chawimawina chau haka, mi inpakna chau haka, mawi taka Pathien rama hin sin thaw thei vawng hi lo ni naw. Silfenhai lo indang zo a ni ti hi ei hriet nuom mei ti takzet a nih. Smart ngawtin Pathien rama hin sin thaw thei naw mei ni. I silfen kha sin thaw silfen an chang ve, ei thleng ve hi lo ṭul takzet a nih. Ei hriet ding chu, Pathien ram hi maw a thaw a thaw nun a ni leiin thaw dingin sin thathuma inbel hi lo ṭul takzet a nih. Pathien ram hi a thaw a thaw a nih. Hisapna ngawta fe a zo el thei a ni nawh. Tlangrama papui pakhat chu, thabau deu el, hisap hrat deu el pakhat hi um an ti naw. Lo va nei ve bawk a, mi lo tit khawm a ni nawh, a lo chu. A va fe a, sin thathum naw chun an thum ve bawk hlak a. An ṭaw hin a va ngir vung vung a, ei tang vung vung a. Zinga hin hi po hi thlo zo lang, zing nawk hi po hi thlo zo lang. A nawka hi po hi thlo lang, a nawka hi po hi thlo lang. E, khai, sawt loa thlo zo nghal ding a nih, vawisun thaw ding a um nawh, a ta kir nawk a. A zinga va fe nawk a, chuong bawk chun a ngir nawk a, a zinga hi po hi thaw lang, a nawka hi po hi, a nawka hi po hi, e, ni tawi ti chauha zo thei a ni ti a. Hisapna ngawtin a fe a, thaw a thaw mang si lovin a lo a pam ṭul der. Pathien ram hi maw a thu a hrila zo elna ram a ni naw a. Hisapa, hisapna a fe indik vawng el thei khawm a ni naw a. Thaw a thawna ram a nih. Thaw a thaw pei si lova hisap hrat viuhai umna ram a ni nawh. Chuleiin chun thaw a thawna nun a ni leiin, thaw dinga mani inbuotsaina nun hi a lo poimaw takzet a ni ti hi vawisun hin ei hriet kei nuom a nih. Chuleiin chun Pathien lo hmahai na ei ni a, thlai chi hring ei tu hi ra ngei dinga Lalpan mi enkawlhai ni. Chu a mi tihai ni, ra ngei dinga enkawl dingin nang le kei inbuotsai ei ta. Chu chu ding chun nang le kei khawma Pathien ram hi, Pathien lo hma hi ei lo hman nei ve ngei tiu. Muol tin muol tanga ngaidan le nuomdanna ram rama tlunga fe hlak mi ni lovin, ei nuomdan ram, ei nuomdan muolna chara thla mi ni lovin, Pathien ram hi ei lo hma nei a, ei ngaituo rawp, sin ei thaw vena rawp a ni theina dingin, vawisun hin ei thlai chihaia inthokin inchuk ve inla nuom mei ti. A ra hi ei lawm a, a ra thlai thar lawm khawm ei nei pha hi la, chuong ang bawk chun nang le kei hin ei ra suok ve hi mi tam takin lawm ve kar nghak hlaiin beisei takin an thlir a ni ti hi vawisun hin ei hriet kei nuom a nih. A thu tak ei hril ei chan senga dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka ti. Lalpa kan Pathien, keini suolin thlatuhai bawsietna leiin Lalpa ram inthima inchang zo ta. I lunginsietna lei chauha Setan lalram ṭhieka Lalpa lo hma mi neia i rama i min din leiin kan lawma lawmthu kan hril che. I thu kan inhril a. Keini hin thlai chi hring i tu a, van chi hring i tu hi ra ngei dinga enkawltu ding kan ni leiin. Chuleiin chun Lalpa inhlemsan lova, mani ta thaw a, mani ta anga ngaia thaw a. A chuong chun ra ngei dinga enkawl dingin Lalpa mawphurna kan nei ve a nih ti thei tawpin kan hril lunginsiet takin ngaituhai kuoma Thlarauvin sin thaw a. Kei hriltu le kan reng el a hlawkpuina thar kan nei theina dingin i thu hril suoka um taka nangin sukhringa malsawm dingin Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Awle, ei hun ei hmang zo ni raw se ni. Ka lawm e.